Maviete. Osagona. Kudgwangwe. Osagona. Drop the bombo money. Maviete. Ndinaika chithunzi cha malemu Saulo Chilima osati chifukwa kuti ine ni munthu opanda umunthu ndayika chithunzi cha Saulo Chilima ali kuchikangawa osati chifukwa ndilibe umunthu ya koma chifukwa ndi umunthu. Kwa Amerika kuno lili dziko la tsankho panali mnyamata wina zina lake timati Emmett Till anali mnyamata wachikuda wa zaka 14. Ndikunapezeka kuti msikana wa chizungu anapita kwawo kukawauza abambo ake azibale ake onse amuna kuti mnyamata wina Emmett Till amamwimbira likhweru. Nthawi imeneyi kuimbira likhweru mzungu kwa mkazi mwamuna munthu wakuda umaphedwa. Azungu ajananyamuka chigulu tauni yonse kukamgwira Emmett Till kumkhwakhwalaza kumtengera kuchire ndi kukammenya kumupha kumene kucha. Abula usatenga mtembo wa Emmett Till okonza mtembo kuti ya mtembo uwu ndi mmene nkhope ilili tisasegule ya anthu asaone kusakhale kutani kusakhale kuzonda mtembo ya imene kale close casket boko sio tilitseke. Koma mai yake Emmett Till anawuza ndoja kuti yayi ndikufuna boko silo mulisegule kuti dziko lonse lapansi lione momwe anamupha Emmett Till. Akuti boko silinasegulidwa ndipo aliyense amene anali kumene kuja misozi yokayoka kumuona mwana wa zaka 14 mutu utatupa ka 7 utango maso ataphulika mano ataguluka milomo itatupa atamukhapakapa mutu kungobwelabwela zigulumwa. Kuyambira siku limene lolo picha imene itaenda dziko lonse lapansi ndipo pomwe anthu anaona kuti no, enough is enough. Inu ku Malawi mumafuna mubisale kumakhala ngati kuti Chilima anamupha imfa yokoma, Chilima anamwalira mwamtendere. Ndafuna kuti muone picha imene ijayo kuti nonse amene mukumati boma ndilo mweli kumavutira MCP ndizo kuti mwazi wake wa Saulo Chilima uli m'manja mwanu. Izi ndinakuwuzani kale, ndinakupangani woni kukuwuzani kuti munthu uyu anachita kuphedwa andikuphedwa mwankhanza mwakuona kumala komwe kuna Saulo Chilima munthu olemekezeka ngati amene uja ukamphera munthu kuchire kwa chapijama ndiwe uja ndikumusiya ndikunena kuti iye ayikhansulani search tiyambe somawa ndikumusiya kwene kujako usiku wonse iwo ali busy kutenga ma black box.
ndinayika chithunzi cha Asolebala mfumu omwe anakhomedwa misomali mutu kuti muone zomwe bambo ake a Anabelo Ntalimanja anachita. Nzimayi amene akang'anira zisankhoyo muone zomwe bambo ake amachita, because tikamanena kuti MCP ambiri inu ndiye timayika mapicture kuti muziona. Ndayika picture ija osanafaka ndilibe munthu koma fake ndinu munthu, ndifuna muziona mukapita kukavota kuja muziziwa chomwe mukukavotera. Tikukavota kuti tichose chikangawa mboma. Kamutenga vota mukabasa munthu wina mukulakwisa. Munthu amene angachose chikangawa mboma ndi APM. Ngati iweyo mukonda Cyrus Chilima uvotere APM, chifukwa APM uyo ndi amene ali kuthekera kuchose chikangawa. Ine ndibe vuto ndakabambi, ine ndibe vuto ndi UTM. Koma ineyo napanga choice cho sankha APM because APM uyo ndi amene ali ndi mavoti okuti angati kuthesera chikangawa mboma. Ndisinga voti ndizipasa munthu ndizinati voterani kabambi akabamba ndi 5% kuti tifike munthu 50 plus 1. How much convincing is that? TN the easy route. Peter Mutharika andafuna Peter Mutharika tiye nayo ti tiye na amene ndiye anthu amene molanga kuti tivotere UTM Chilima soma mkonda chifukwa nthawi iyi si nthawi ya UTM nthawi iyi ndiyofuna kupanga revenge Chilima. Za ndale za UTM tizapangabe koma maona anthu amene ali mu UTM akusogoza ndale momwe asogoze avenging UTM Chilima. Ali busy kusogoza ndikufuna mpando ndikufuna makulu kodi nisumukangothandiza zinthu zopanda kufuna mpando. Ine pano kupanga campaign andipasa mpando wako andipasa ndama zinga ndikuchita campaign chifukwa ineyo ndine citizen wa Malawi. This is my service to my people. Koma iya kuti ndikujoineni ineyo ndikufuna mpando wako kutokula kodi ino pano khamuwina ino ATM pano khamuwina ndi mukakamira bwanji kuti muyenda beneka muna kangonena kuti okay amwene zizibe ntchito ife tingofuna kuti chikangawa achoke because chikangawa pali milandu yoti ayankhe Cyrus Chilima ndi APM panga mimi mukapangire ife tikutani tikupanga ni support kwa mai tienda toka ndi muzinati Chilima mmankonda Chilima mmankonda kodi akulu ine chiyambeni kupanga campaign maneva ndunena po DPP mwandimvapo ndunena kuti DPP ndapanga endosi nda after Peter Mutharika ndapanga endosi munthu osati chipani ine so DPP pita ni kuma post yanga osamukaone ndikumanena Mutharika munthu osati chipani ine sinima panga satira chipani nimasatira munthu ndenga ndi munthu uyo ndikuona kuti uyu ndi othandiza nimasatira munthu kuti osati chipani ya ndipo weneyo bothandiza kunena kuti ndipanga nawo campaign mwandonapo ndikunena kuti ndikufunapo mpando wako ndenga simundipasa basi neyo ndiyenda ndekha no chikangawa choke mboma. And who is the person who amene angatotanga kuthandiza kuti chikangawa alikuwa mboma ndi APM. Let's support him. Koma ndithu ine ndikufuna mpando wakuti ndikufuna ndikhale wakuti because iwowo sakuganiza za Chilima akuziganizira okha zokuti Chilima anaphedwa alibe nazo ntchito chifukwa anakhati kuti kwa iwo maganizo mwawo akuganiza za Chilima bweza tapanga alliance ndi DPP olompile bwana okasimuwinabe nengati after Peter Mutharika kwanena kuti tipanga ni join tikalowa government tukubasa no ministerial position pepa palivulwe pano khaino mungawene ukhala minister sumukhala koma ukuza ni join ni DPP akubasa ni ministerial position mukhala nduna yothandiza ziko koma ndithu ndikufuna vice president abo bine sindilola ineyo ndi mandeka muyima nokha ino mavuti muneno angati mukuganiza Chilima kama muganiza nokha ine so DPP
koma ndikunena kuti APM chifukwa APM uyu ndi amene atatizo chose chikangawa mboma kazo kuti uminista mumpasa ndani ndibe nazo ntchito nabwera chikangawa tani ndiye anthu onoseda amene matenga mavotani kumapasa oja zake alibe mulandu kumatenga mavotani kumapasa UTM kumapasa tizipani tinati mungoziwa kuti inu mwalakwisa mamona amene anampera munthu uja mwaona pikicha amene jana pikicha imene ijayo nditayiona ine sinagone usiku ndiyo mwene anambisa ine kumatukwana pikicha imene ijayo ndiyo mwene ndipangisa ine kumatukwana because pikicha imene ijayo ndikayiona ema ndipweteka ndipo ndimamva kuwawa osinifaa kuti ine ndibewo munthu watenga pikicha ya munthu ukufa kuika pa Facebook musiona kumene musisiwa mene anthu amafera kuti MCP ni yankhanza emaphando chonchi kumene vice president munthu wankulu muziku mene jayo kwa mphanchicha mpaka na wano bali yesa kuti kaya zake zimene ena somuide mmomo alimena zinchito angofuna mpando nabola chilima anamwalira iwo opportunity wa yapeze kuti apeze mpando kuti mene mucha ndiye inuyo mavyete amene mwavotera APM salute mulungu azikudalisani sinde kuti ndino DPP ayi inu mukuvotera munthu maona tabanga endosi Fredekis ndo DPP Fredekis ndo ATM right koma ndo maneva mlungu na kuti UTM ndumabanga selective Fredo because Fredo is an individual nde inu amene mangoti ndinawo congress kumakhala loyo kuti kuchipani ingakhale muli anthu omvambwana mukulakwisa zinthu sankhani munthu amene angati kuthandizani regardless of chipani chake osati ine ndi wa DPP basi ndizingovotera DPP muchilazoti DPP mujamule mbuzi kaino MP wokusankasani ndi wa UTM mvotera MP amene osamakhala loyo kuti kuchipani anthu wa azikuonesani kuti inu mwasatire asamabisatire kuchipani ndikangolowa DPP andivotera ndikangolowa UTM andivotera chifukwa anthu amakonda UTM iyo nde inu amene mukufuna muononge zinthuzi tikukuziwani mpamawa pano pakadzakhala ndi nontaji zanu zimenezo munakati magwiza mbole pamozi bwezi wiki yamawa ena muli maminista koma ayi ndithu chisokonezo muononge zinthu zokonza bwino mfuna muononge koma sizitheka chifukwa Arthur Peter Mutharika ndamene akuena chisankho chi nonse amene mwavotera APM mulungu akudaliseni amene mwavotera ujena akabambe zanu zimenezo chifukwa akabambe sangawini amene mwavotera manganya zanu zimenezo chifukwa manganya ujasangawini mangobesa votirano mundu kumavota mwanzeru be strategic ijanali strategy chikani makuzani kuti mavotano musagawe chifukwa panopa nkhani ili panopa ndikuchosa chikangawa mboma osati kuti iye ndisangalase chipani ndisangalase chakuti iyo ndiye amene mwavotera ka MCP ka chani zanu zimenezo tibelano ntchito ndivote UTM zanu zimenezo tibelano ntchito sumona game kono kuti panopa nthawi yachani iyi ni nthawi yotani yopanga avenge chilima zandale pamawa 5 years zisankho zazikubwera zimenezo ndi zisankho zanu koma puma ndikhale president mpando mangotenga last year mwe anthu sanakwaneni bwino kuti ino munthu ngotani puma ameneyo ndi omwe sungaza koma nakazichepesa kulowa mboma ngati mene napangira chihana ni munthu wozichepesa ni munthu wanzeru akudziwa kuti ine ndimene ntchito zezo ine ndikuva chikangawa tani achoke guys tend to vote land Mutharika mpando ile osebera ndipase undilandira ngati sandipase zibe ntchito mule munthu wanzeru konda ziko lake kujichihana uja amachende munthu
enawa mukamazavotera chaka zaka zina zizanu zimene zindikuzirenitu kumaona anthu moyo wawo kumaona moyo wawo anakati ni mavjeti amene mwabweza atabwera atapanga tamaujini atayimba foni kuje ku DPP kumamuza Mutharika iwe Mutharika ine ndikufuna uje ambassador wako America ndikufuna UMP uminister kabubi sindikupangira campaign zomwe anapanga adanu kungozuka mamawa kupita ku nyumba ya ujeni ya kwa Mutharika pa gate anfana nene bwana funa nene bwana mwapanga ujeni appointment appointment balibe ndesimungaona naye tu adi kunyanya nokupenda ku MCP picture ijawaiona anaiona picture je koma ali busy kumauza ntu boma ndilo mweli ngati kuti ichilima mtembo wake sulu kumanda magereza mwana ine ndili kutali koma sindikundikhuza ine ndili kutali koma ndikola bwino clear inuyo mzee ndinanthajira zokuti mfuna kwenze ziko mulibe muoneka nokha mene mfuna kudala nazo kuti asankha mai jenansa kudala nazo mai jenansa munthu wabwino ngati pamenepa nzimayi wabwino ochulungama okonda ziko lake nzimayi wophunzira wanzeru wa experience sanango choka kuchipiku iya kubwera ko nzimayi chokuti ali ndi madigiri ake law wakhala attorney general wakhala ku high court wagwira ntchito boma ili ata amene wayi chifuka so chuka kuzandaliza inu mukufuna ndi ochuka wanu wapanga chani chakwera wanu wapanga chani unali UDF inapanga ndrama zambiri ana anthu olemera ana Brown mpinga njira achina Uladi Musa anthu olemera kwambiri ase koma ndalama makumbukira palibe amene amakumbukira because sanasiye chinthu sanasiye legacy ku Malawi kulibe chunga ungakumbuke nacho iwo atalowa mboma maziganiza iwo ingakhala panga ndrama palibe amakumbukira akulu munthu ukalowa mboma imene ndi opportunity yokuti usiye mbiri even mbiri ya muyaya opportunity tolowe mboma ndio kuti iweyo usiye chani mbiri legacy ma generation kumabwira iweyo wagenshiro boma 5 years koma somo napanga iweyo ma generation to generation kukambabe good opportunity koma ino mmagulisa legacy ni ndrama maona ngati uni mukalomena mujamo mukapanga mabiliyoni anu ndi mapangapo accomplish kanthu kuiwala kuti alisaza kukumbukirani ndani pala ama mukumbukira ujeni samumpaso Lumboleman ana wangajani town chomunga loze the building Adumboleman anatisira asamumpaso anatisira Uladi Musa anatisira izi a Brown mpinga njala panga izi mukon wise up Mutharika tenga chinthuchi ndi chako mwamva Mutharika tenga chinthuchi ndi chako Mutharika